Iya, mono kana marcuka ka garring. Ri wattunna kejadian temae kinjo, Bu? Kanjang antara lessoro iya battu ngaseng mange. Ngallai, nakke ji battu rateang ngallai gora-gora. Na anto mae sengara, aribai sangi, sangi joro sessa. Suro sama kadiri. Jari apaji nakanre selain ballatta? Ah? Selain ballatta apa pole nakanre? Kupau maki injo sibato balla inne mami. Kamanne mami. Iya ngaseng manna jarung, manna sempe, manna apa. Anre memang todo' kare. Anre memang todo' manna si'ni kare. Anre nigappa le. Anre kare, anre kare. Masina lima kare. Masina apa injo? Kalettoro? Masina kalettoro, masina doroso, doroso, sa'reng pupusu' joko nani se're jo ilompoa. La'busu' ngaseng kareng. Bulaeng. Bulaeng kareng 10 garange. Joka sitau anakku kareng, 15 garang kareng. Joka ada tau motore, joka sitaua kareng. Nia' kute 20 garang barang kioki kareng buruknena, di ka buruknena sadara jia. Joka anakku kareng patanna balla 30 garang ponto cincing. Anre jani pallu atau? Ih, tanre katu parung pepe katu ganre dan nari kareng. Oh, iya, iya. Berarti untuk korsleting listrik? Iya, kareng. Untuk sementara, dia? Iya, kareng anu kamanjo. Kareng la sattangaya tujuna joko punna rapparentaki lampu ri bangngiana. Iya. Nanipalatto nai' joreng injo pasunggung rai kalau. Ah, langsung lompo pepe kah? Langsung lompo. Anre ambu. Dinra pepe ji. Iya.